Senin eşin, senin karın germaniyalı, dooru mu? Aranızda olêr te bu türlü-türlü kultura deyni, gagauz hem german kulturası. Olêr mı annamazlıklar ya da nicä siz geçirersiniz? Baştan, açan evlendik, taa çok vardı. Şindi ne kadar taa çok bilä yaşêêrız, taa islää üüreneriz biri-birimizi. Var işlär, neredä kıynaş gelärdi baştan, te almışkan, açan imää oturêrız. Bän iştän gelerim, bän aaçım, da oturêrız imää, karı koyêr bana sade. A bän sınaşık, ani aylä oturduunnan imää, hepsicii oturêr, ölä nesoy küçüktän üürendik. Boba, ana, uşaklar yanında. O koyêr sade bana. Bän sölädim, sän neçin kendinä koymêêrsın? İ o imiş te artık yarım saat geeri, bir saat geeri. Da beni bu biraz gücendirärdi. Bän... Nedän beni beklämedin? Da beni beklämedilär. Bana deyni, sofraya oturmaa, masaya oturmaa, o açan aylä toplanêr. Benim küçüklüümdä öläydi, da bakarsa o diil prost. Ani sofrada lafedersin, biri-birinnän konuşêrsın. Da ona deyni bu diildi, te, ani ölä lääzım olsun, o bunu pek bilmärdi. Onun kabaatı diil. Diil kabaatı, da başka kultura bakarsa, hem dä o göreräk, ani bana deyni bu paalı, o üürener ölä, o şindi sınaşêr, ani bana da islää olsun. Neredäsä bän görerim, ani ona başka işlär yakın, ne bana diil yakın.